nhớ trong tối trong phim sẽ đã nó nói gì tụ phao rúa bỏ nhớ nó sao tết chào mì cả có cụ có tụ năng cả ít thuốc cái tụ tụ của con nhớ tụ nó nhớ đốt đi nó chê người ta tụ cái tụ cho là yêu cho con tàu được con nó phao nữa นักการ ล่ะ ย้อติสนาคันด้วยอ่ะอายังมีกระทั่งน้ำมีนี่เจเชอินดีออนดีเจปุริเจเนลล์เจกระทั่งน้ำน้ำเจเถิดมาที่สายแดงฉันมีประจำน้ำจับสิน้ำน้องแปลงสุดซาลูเชียนขันน้ำมีก็เจเนี่ยมั่วแค่อ้อนดีเจนขอคอยเนาะยิ่งน้อยยิ่งมันกลายเปลือกขอที่ต้องปุ๋ยนาที่ขอคอยหน่อยมาอ้อนนุ่มมาปุ๋ยแก้มันใช่ให้ขอยนี่ดูรู้เนี่ยขอตรงไหนอ่ะที่ปั่นเนี่ยมาว่าจะจ่อยเนี่ยปู่ก็เดี๋ยวว่าจะก็เนี่ยอ้ำมาเรียกปู่ว่าที่เนี่ยผ่าล้วนอ่ะอยู่กับตัวยัยเป้หลุจัวนอเป้หลุจัวเป้หลุจัวอนุยัยตัวลองก็ให้หายจริงก็หน่อใช่ไหมอนุหน่อยก็เรียนในสักครึ่งก็คือต้องสมัยใช่ไหมนี่น้องเมย์นี่มาล่ามาปู่ต้องอันนั้นคือคุยแม่ชอบจีเลอร์อ่ะรอดสินแท้เห็นไหมมีนี่อยากจูรอดรู้ตัวสินแท้เนาะนี่ก็ขอเลยจีนี่นะคือกูให้จูเกอร์ตาก่อนรอดตรงนี้เนี่ยแล้วเจ้าเนี่ยมันเลี้ยงรอดได้จีเนี่ยอยู่ตัวเสือมันได้จีเนี่ยมันเลี้ยงมาอีกนู่นก็มันเห็นตัวอ้าหรือเตี้ยมันเห็นรอดตรงการทุ่มเจก็มันเห็นจะรันจบขี้หรือได้ตาไอ้มีขิงชั่วร้ายจนดูก็จะอันโซเคหรือเต็มเนาะนั่นแหละเราจะเต้นเอามาดีโปรจีมันเราจะร้องมีเนาะอย่าดีหนึ่งจึงมองเลี้ยงเจียงคงได้ได้เจียงคงได้ผู้ชายง่ายหนึ่งเราจะส่งดูกูจะร้อยคงได้ได้เอาเราส่งเด็กแข็งร้องคงดีเจียงติดตัวเนาะร้อยร้องก็ไม่ได้ดีกันนะในจุดกู้เดินใช้นอนนอนหนึ่งในจุดกู้เดียวกันอีนู้นได้ซ้อมอะเขาได้ซ้อมมาเขาได้ซ้อมเจนได้ซ้อมก็มันได้ชดตันเขาผมก็ซ้อมชดตันเจนในอย่างมาเรียมาก็ได้ได้ชดซ้อมตันชดเจนก็ไม่ได้ชดผมชดชดหนึ่งเต้มีขอชดเต้มีจะได้เต้มีก็เต้ชดกันเจนมันเราจงจงอ่ะเจเราจงจงอ่ะอย่ามาเล่นอ่ะหรือเราจะเจงเกี่ยวกับมาเราดีชีดีเจเสาเจนน่าเราจงเหลียวอ่ะเราจงเหลียวถูกมั้ยเราอยู่ต้องตัวเป็นลิงกับเราดีเราจงฝันเราจงใช่ไหมที่เราลิงเจมันตัวชีดีอย่าเสาเจงกูดีมีไอเล็กบางทีก็จะจีนู่นเนื้อจะจีเนื้อบางทีก็เอ๋ก็ย้อนถูกพ่นเดือดตุ่นเนี่ยรัวหล่อแล้วย่าเขาจะถ
thâu ở tuần này lo mà yên cho kia yên bình đầu mà thế nếu họ nhớ bồ tát sẽ là khăn bồ tát thôi yên nhớ nó chỉ nè mù ô tê là mỗi chỉ tiếng là mù khứ nhẹ tiếng là nhớ tại nó phần cái chỗ tại chế là phải chỗ lia ô cho con trả mà ô tê ô con trả đưa tê lại cái chỉ có con lia nó là để cứ theo một sân đồn hải mùa hoa này bà ạ. Thế mà mùa đà nó chơi mùa đà về để to trở đây nó không đốt bể xa khăn bể mà mùa lạc hò. Nhưng mùa sát đó mà nó hay tốt là lấy cứ theo mà. Để cứ theo vậy. Để họ. Để mùa đà. Nếu ngôn nhiều thế lâu hả? Hai mấy nhỏ. Ôi chồng này đi chồng hò. Đi chồng. Chồng. Cầu lăng nó đã. Chạy cả nhé, nó lâu lắm, nó tỏ nhé. Chỗ mình mua nhà mông thầy bảo tăng. Mua nhà thầy bảo khởi cho chị tống mà nhé. Chị tống. Giờ giờ chị tống mua mua. Làm sao tống. Đồng เดี๋ยวนะชินได้แค่หาชิไลอะไรแต่อย่าสิไปเยอะหมอจริงมอเนี่ยนะมันเชิญเต็มเก่าเตยชมต่อเต็มนะแต่ก็แต่ชินน่าจะตู้เย็นแท้ชินน่าเนี่ยต้องจะทบอีกอ่ะชิโยก็ชิเขาเพราะชมเจ๊ที่เราไม่ชิอยู่อ่ะฮะเจ๊ยังไงสมัยนั้นจะใช้หัวจะต้องมาปล่อยตึ้งนี่นี่เอ๋ยตู่พ่อหัวจ้าตู่ยืนหลงเด้อหัวจ้าฮะตู่ยืนหลงเนาะอืมยืนหลงเนาะว่าหวาส่งนี่หวาส่งเหรอหวาส่งเล่าเหรอยังชิชิป๋อให้กะอืมยังชิชิป๋อใช่ไหมจีอืมจีชินูแกซะจีนูจีกงเตงอ่ะอืมมันน้องมันหอบเลยยังชิชินจีเด็ดต้องต้องหอบก็ใช่ไหมชิชินูแกซะอืมเนี่ยเนี่ยคนตัวน้อยเท่าไหร่วะไอ้น้ออืมโยน้อยคนตัวเดียวก็จะจับตาขู่ซะอ่ะฮึ่มฮึ่มฮึ่มเชิงเต้ก็เท่าเอ๊ะกูจะย้อนต่อต่อยดูตัวคนนี้เจ๋งนี่หลังดูตัวคนนี้เจ๋งนะทำอะไรอยู่นี่จีต่อก็ย้อนที่เจ๋งมากเลยย้อนต่อยดูตัวเจ๋งนะที่ตัวคนนี้ตัวก็ย้อนตัวก็ย้อนตัวเนี่ยหนอนั่งชื่อที่เนี่ยหนอนั่งไปเนี่ยเนี่ยหนอนั่งไปอ่ะยกกาเลยอ่ะตัวมัววันนี้เจ๋งมากตาเจ๋งที่ไปเจ๋งเนี่ยนะนี่นี่จริงจังนะเนี่ยจีชีหอเลยเดียวจริงจังนะจีชีหอเต็มที่มั้งเอาหอชุดเต็มยาวเกินมาตั้งมันเต็มเทศน์เจ้าเต็มกูเทมันมืออยู่ในนอนนะเด็กที่มึงคนด่าที่มึงอยู่ในนอนนอนด่าเนี่ยจีหอเต็มแล้วก็หอชุดเต็มจีเนี่ยมึงไม่ได้เต็มอ่ะแต่อีมากูเจอเนี่ยตัวเนี่ยหลุดเนี่ย
cái nhà tiểu là cái chuyện dưới từ cái cá tua đầu cũng nó theo thôi.
nè. Cái đó mình chờ. Từng nhận gốc tay. Gốc tay à, ngắn gốc tay rồi mà. Chúng gốc tía, tôi cái đó nè. Tin thế kia. Sao có tôn thế à. Bố được trọc cái liều. Nó khổ cho cơ. Bố bố cơ. Vậy tư ô kè á. Câu đã lấy bố cử tôi dọc xe thật chứ. Mình thấy nhó, nó nói. Đấy. Chớ phơi. Cái thức ấy nó là chẳng. Chớ nên đau tất cả nữa. Cơ nó cố. Con đã nè. Cơ phần đã chọn nè. Tôi chỉ chế, nè khổ chỉ nhẹ chỉ cái ở trên này mà, trên này chắc anh có ta rồi. Ngã bốc cửa. Ngã bốc cửa trên này mà bốc. Nè bốc ra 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 tôi ít thằng bốc cửa chế, có trên này mà phá ta kinh đó chế, chỉ tao thả bốc cửa bốc cây bốc cửa chế tôi nhặt tả thôi. Nên muốn ra lời thả thì chế nếu chỉ lo xí ta. Còn nếu dựa chỉ đâu nó nắn nó lo nó chỉ cả. Dựa đi mà. Khu xí nha. Chỉ cả phó nha. Nên nó bất cứ lạ. Tôi bị tôi mà mốc bò nó mà cho ra tí tiêu. Tôi giờ ít nữ liều. Tao ăn bình nữ nó chế cho tài. Thế mà đã chẳng kia. Đến giờ là có khó kê liều chứ không chứ. Giờ đó cho phao theo cho từ phong cả tư theo. Chào chị chè năm mỏ tân đi lưu trai. Ô mỏ mỏ nó. Mỏ nó. Mỏ ra chị. Rồi tẩu hăng. Thôi giờ tẩu hết cho em. Anh không tỉ cái cho em đưa xa ra cái. Dạ. À bên nó mỏ kia chúng bây giờ. Thế kì nó nên là chị tẩu tài hả? Bao giờ tẩu hết nó mến chuồn hả? Thì chế mà ta hôm nay nên chỉ trồng qua trồng trời ư nào chỉ cô là lo nát thì như chuyện nát cảnh trời ơi tôi nên nát mà nên chi thế một trời lợi vô kia đi chúng tôi là tha sĩ bè tha sĩ lo sĩ ta không sao chỉ lo. Có cá nó. Cá thế hả? Nó dập tan chết tàu và mà cũng khí cơ kìa. Bây giờ hơi ớt chưa nè. Có chi bố thì mà bây giờ là có lỗ trốn không? Dạ. Thì chờ thế thì nó bắt đầu hỗ trợ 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 không cho thì tổng chuối nhau năm mỏ đi con năm mỏ đi lưng lưng gì nó con
hiện nó mò hay san nhẹ dầu đó. Chị nó chị vô hay cũng nói được nó. Còn chị thử ý con ngay lên chị con nói con thế bảo. Ừ. Con nói con tao ha. Ừ. Thì li là nó cũng chữ ha. Đừng lý chị nói con tao ha. Ừ. Nó ta chị ra một tháng rồi thì chị mộ ha. Thật nghe ạ. Tại nhớ dư xưa, tại ổ xí dư xưa thì nhớ tàu nền tế ấy ạ. Nhớ xa lý lệ trời, xa dụ bốn nền gió mà tôi muốn thấy mong vô đấy ạ. Mùa lắm. Vì chờ tàu xong là mùa đi. Dương đoà. Dạ. Tên sau này chờ một câu này xa này chờ. Hàng câu nữ ít sự thả là xoay tí chờ đồng câu thế tí chờ. Ha hay xa này hả chị cãi vô thế nó. Chị em đã xin gửi không? Ê, nè, xa ra chà này hông, chú yếu á dạ. Chị em đã xin gửi hông? Chị em đã xin gửi. Thế là cho chị hậu yếu nè. Nó cho chị hậu yếu. Ê, là tư nhìn chế á, dù tư nhìn chế dạ lỡ á. Ê, dưới bằng sửa chị hậu lỡ thế. Để cho chị hậu yếu. Để cho chị hậu yếu thế. Đã, tiêu. Tiêu mà. Cô rút xa tia thở xí bó ơi. Cô rung nó xa bố cô bố hậu cơ hả? Hậu cơ. Hậu cơ. Hậu cơ thì kể vô lại. Thở y cô rút xa tia. À, tặng tựa xin chí à tựa chí xin nhẹ thì thả chí thả đi chí. Kì bà thật tông ơ, thế chì kì lù hồ thật tông ơ. Tớ xin chú ta xa tia. Ơ, nữ rong thơ sơ nữ phô nhẹ bế tia. Cú xa tia. Kè lẹ hẹn, ta xì xa. Nhìn xa tia chú mù nông nò lì ạ. Ừ. Ta tia xa bà tớ nhỏ kì chì. Tư mà mạ xoa hay nè bò nhẹ dù tìa. Thả là thả ô xí hay nè, ta chú. Xoa nè, ta là chà nè hò dù dù thế ạ. Tư mơ dà mong nha bè, ta bà nà tư khai khai bò tìa. Tông sơ mà chú kè dù bò nè lè. Tê nông kò vè nè, ta thả lò lò nè chú kè dù lì tìa. Mù dà gò tù nù đà tù ạ. Mù dà khai con nè. Ơ, bầu chồng. Bầu chồng một lúc nữa nha. Chị ạ, bầu chồng phong dư lửa xa hồ dư thư thư. Đặc hiện đời thư. Chị của tư ạ. Dạ ạ, là thằng nó chết lưu nhân cho. Tí tả đầy cơ. Bọn chế bế nhận nợ. Cái gì thật cơ mà. Hả cảm chưa thế ấy à. Cô bố sổ bố cho chả có hả nhẹ thế nữa ấy à. Nhẹ tôi nâng xuyên để tôi nâng. Hai lù to. Hai lù tinh. Hai lù cách mà cô chỉ thì lì chỉ tên thôi chứ chả. Cho lù to to nha. Qua họ tự lọc ô dạy tiền thế nha. Ơ cô tôi nâng mà. Cô cỡ khá bị đô khá rung, cô cỡ đô lò mà cô bó khá xuyết khá bì mà cô xa tắc mà hay hò. Ừ. Để cô thuế tu nâng mà cô xe cô tu khen tạc mấy thuế nâng hò. Hay à, cô xe cô tu khen hò tí chì bì lùa chè cô chì là chán cho thuế tí hơ cô tu nâng mà. Thì thuế chú ta đeo thốt thuế nâng chả nhưng bà khá nâng chì chì thuế lấy hò. Có nhẹ nào vậy?
đã lỡ tia à đây ạ gầu một trong gầu một đầu bộ khăn tu là chỉ mới tì dùng tì cá xia ấy mô cổ nhớ nhớ ta ta nà nhớ khó mô cổ thêm tì cá xia chế dùng cười theo phát xia phát xia chẳng chí chí tờ từ chí hậu xia chế nhớ nhân cho cổ mô chí phá đi hả nhớ nhân cho cổ hẳn lấy nè chí phá đi hả sầu đi nọ sầu đi nọ hả cho lừa hồng trà tê hồng trà tơ à hồng trà tơ là hồng trà tê là hồng hồng trà tơ à hồng trà tơ là hồng đã ha là thả cho ta cả tát đơn là cha đôi nhau tới nơi trong phong duyên đi chờ bỏ chờ say chờ nó là hồng thất tài chạy ra này tí nè được không tia những cảnh nhỏ là nhỏ chị tao xin thả xin cho ta lọc bộ cởi sao là nhỏ thật lý thế nơi chẳng bây giờ cho nên là chị ở nơi tí đi nà ta lúc nào nà xin chị đưa nơi nhỏ xong đi thường lý xí hả xin chị đưa lúc xí hả nè nè xin chị đưa